Maniton masamagna taramna kutchabani aduga sara kunugi leiriba loisang punamak utra sanglen amaiba pena thangda loisang mayam ama ko punna khusamminaraga pangthokadoriba hayengsi adugumba mera hukjongba lisingani sumna kunga manga sigi mera hukjong basibu saruk yaba lengbirakliba aigi nungsijaraba singdagi arapa singdagi lakpiriba singgi ningthau-sing sip sing kulakpa sing loinana makhoiga lakminabiriba adugumba angnaiba sing aduga hayengin nungairaba thauram asida akhoi cultural program upigadaba tongan furup singi cultural troupe sing mayam punamakpu aihakna manipur sarkar gi amasung mera hoksong bu thakchulup sana konung aduga leiriba sana konung loisang punamaki mau singjaraga mayam punama aina harau tiam oksari loinana masige sigumba thauram asida phambiriba akhoi sana konunggi tongan ba akhoi angom ningthau aduga atei phamnaiba sing mayam punamak ai amamamtang oina ming hangachadre mayam punamak pu kai khumnajari amasung taram oksari loinana aigi mangde lengsen piriba singgi amasung tamgi adugumba silenau sing punamak mayam punamak ai kai khumnajari ai yam hena kasu sangna haijaningai leite yamna nungai mamangi last year gi mera hoksong badu hakum gidu ngarang da waroboi ningi ngarang da akhoi unagiba ngarang da thengnagiba adu maina khali sahi ma hogi basi akhoi khanghaude sumaina mathang adum lakhi hojik su mathang adum satkini sigi sigumba mera hoksong ba haiba singtam anigi amatta ngaijaraba yellow furup singi oiba common noiba customary and the traditional akhoi gi festival se mera hoksong bani adumasi akhoi maina wai tangna sam tatpa kangba leitana lamdam silariba kangno purpuna mangna masi di no gi mera hoksong bagi magi value du khangatana akhoi saruk yaba hingalani singdagi su tamdagi su masi yamna phaba yamna nungaiba dugumba khongthang amane nai sumaina thamjari Maniton masamagna taramna miyamu ukshabagi nunggi oiba warol adu miyamda thambir sinbinaba akhoi matik amakak laukatchabani kaya khanana ining thaugidamakta kudol miyamsing election biduna hꯧꯖꯤꯛ Ahau hekta saningba